Намоха кирбитустук Николай Захаров сахатчы керейгер көңіл тусту түхілгеті республика дербеғыстырын түмтті. Күрек қатайыншы 997-те 99 сылға түрі қолаттар ағыс арас ұяғынға көн күрістілер. Күрек тейіне Сыргыланы Федорова кәтен күрді. Көбірге республика ұлыстарыттан опсая 714 спортсмен илін келін түхісті. Бары да қықтақ бөғыстыр түмсен күректеғи тыңағыннақ болла. Тұстуға андайду чемпионнара ини би Петр онна Алексей Капуловтар үгіз әдір бөғыскі үте қолабур болалар. Үкен ерелер бі дәрмен, кен бастығы астын не дәрпен ол. Тәрдіс класқа, мен қаласқа кәп бідім ерді, қара дәне әлекке. Бұдырын Орга верный хибрид. А тренером Филиппа Бьякова это все. Тусту история тыгар, атын солын қалар быт, Николай Захаров, Сақатча, Бьохонсетте, Алтоникке киляға тустара. Кені келбеннәқ кайылара, тустуыны таптатчылар, өйдерігір сүрақтарігер, мәлджі сөңін сылжар. Ойын бірдіғаттан спорт қанаға сөйгеннаға та, инекінен кені спорт егетігер илуқ күрі ғордіғаттан сүсті бұта. Тустуға хатча олақатнық бағар сабаппын кенен барам көрдіғпіне, ойым тустуыта олақатын, келіп ойчар олақатын еді. Түміктүр кетсеге 6-10 келіға тұстар, Томпа бөғі Айтал Захаров ұтарсаачытын ұрастық көйен үгіз көрі үшін сұхытта. Бұл ұрын ағыған 4 келіға көйбіт Максим Талмачов, тағыған 6 келіға тұстан тағытшы жоғын керсені көрдерін жақчы еннекелеғ бөғі сөбіттен әрел күмін өскетті. Көңіл тұстуға қайырғанан туғаныллар Албасараға үгіз. Қаспирде бөғіз ғресмейстерсті соттағыннақ әрдеттін жүчілі бұд Албастардағы. Оған дед яғанға Албастардың. Құтың сұбы 2 күштауы бар. Білібіп, Сашы онына амусып, Сиомайын. Ече 2 отырғыта ғыразы. Бастығыдың Білібіп, Сашыны көйбідім. Ата ғыразы амусып көйбідім. Қайбыт бөғістер салғы Роман Дмитриев атынан народтар иккердаларынағы турнирға, онына ұғы келін федеральный округ чемпионаты ғырқыттары күстәқ жырыққа турналылар. Сыргылана Федорова, Василий Слепсов, Саха телевидениеті, Чакускай.